Hai teman-teman, aku punya mainan baru loh, namanya Fish Coffee sih. Ayo kita mainkan. Ayo kita lanjut mainan. Ayo. Pertama-tama kita hitupin dulu. Terus kita masukin yuk teman-teman. Aduh nyantek. Oh no. Aduh kok nggak jalan sih, nyampe. Miring. Yeay. Itu dapat berapa? Satu. Itu ikannya ada berapa sama bebeknya? Ini kan ikannya ada 2. Kalau bebeknya ada 3, banyak. Ayo kita langsung main lagi. Kayak miring teman-teman. Tapi lanjut ketabrakan terus miringnya. Ada musiknya nggak? Ada. Teman-teman, ini ada yang miring lagi, bebeknya. Bebeknya bisa miring sendiri. Oh no. Kayak bebek biasa. Tapi nggak bisa ngomong bek. Tapi Kalau suaranya bebek gimana? kuak kuak kuak. Kalau suaranya ikan? Ya. Oh gitu suaranya ikan dudulap gitu. Ya. Kalau bebek itu kuak kuak. Kalau angsa. Angsa? Kuak kuak kuak. Ini ada yang miring. Hijau pak. Teman-teman, ada ini buat tempat air. Teman-teman, tadi ini nggak bisa. Itu isinya ada apa aja? Ikan? Ikannya ada? Ada 2. Jawabannya ada yang 3. Hai teman-teman, aku suka loh. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel aku ya. Dah.